Siapa yang ingin porroha nia mangaligin wajah ni Nabi, bope baya matangkon matana maksiat, bahat matana lupa, matana maksiat na mardosa na durako, tai bope soni Tuhan, diate-atengkon baya ulang gari taralang matangkon mangaligin wajah ni kekasihki. Bope au halak na durako na bahat dosana, tai Tuhan baya ulang tarhalang sibukkon mardonok-donok tu Muhammad i. Bope au halak na jahat, halak na lupa, halak na so sadia ibadahna, tai ate-atengkon Tuhanku. Lek porro do rohangku baya dohot Muhammad i. Ise na porroha nia an yanala ru'yatan Nabi, dia ingin mendapatkan, bisa memandang wajah Nabi, falyuhibbuhu, cintailah dia. Hubban syadida, cinta yang bersangatan, cinta yang menggebu-gebu. Songon dia ma tando ni cinta i. Wa alamatul hubbi, dan tanda mencintai itu adalah al-ita'atu fi sunnati saniyah, giot ko tu sunnah nia i, salose ma i. Giot ko tu sunnah nia i, ima sumangaji sunnah-sunnah ni Muhammad i.